Nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. Pray this rosary especially in honor of Saint Placidus, an abbot, and also a martyr, and he was also under Saint Benedict. Person knew Saint Benedict. Let's learn something about Saint Placidus before we pray this rosary, and partake this information from the Lives of the Fathers and Martyrs and Other Principal Saints by the Reverend Alban Butler. I'm going to pray the rosary for all your intentions, dear people. Now, the reputation of the great sanctity of Saint Benedict, whilst he lived at Subiaco, being spread abroad, the noblest families in Rome brought their children to him to be educated by him in his monastery. Equitus committed to his care in 522 his son Maurus, then 12 years of age, and the patrician Tertullus his son Placidus, who was no more than 7 years. Saint Gregory relates that Placidus, being fallen into the lake of Subiaco as he was fetching some water in a pitcher, Saint Benedict, who was in the monastery, immediately knew this accident, and calling Maurus, said to him, "Brother, run, make haste, the child is fallen into the water." Maurus, having begged his blessing, ran to the lake and walked upon the water, above a bow shot from the land, to the place where Placidus was floating, and taking hold of him by the hair, returned with the same speed. Being got to the land and looking behind him, he saw he had walked upon the water, which he had not perceived till then. Saint Benedict ascribed this miracle to the disciple's obedience, but Saint Maurus attributed it to the command and blessing of the abbot, maintaining that he cannot work a miracle without knowing it. Placidus decided this dispute by saying, "When I was taken out of the water, I saw the abbot's malot upon my head, and himself helping me out." The malot was a sheepskin worn by monks upon their shoulders. We must observe that Saint Placidus, being very young, had not yet received the monastic tonsure and habit. This miraculous corporal preservation of Placidus may be regarded as an emblem of the wonderful invisible preservation of his soul by divine grace from the spiritual shipwreck of sin. He advanced daily in holy wisdom and in the perfect exercise of all virtues, so that his life seemed a true copy of that of his master and guide, the glorious Saint Benedict, who, seeing the great progress which divine grace made in his tender heart, always loved him as one of the dearest among his spiritual children, and took him with him to Mount Cassino in 528. The senator Tertullus, principal founder of this monastery, made them a visit soon after their arrival there, saw with pleasure the rising virtue of his son Placidus, and bestowed on Saint Benedict parts of the estates which he possessed in that country, and others in Sicily. The holy patriarch founded another monastery upon these latter near Messina, a great city with a fine harbour upon the straits which part Italy from Sicily. Of this new colony, Saint Placidus was made abbot. Saint Placidus is supposed to have gone to Sicily in 541, a little before the holy patriarch's death, being about 26 years of age. He there founded a monastery at Messina, the spirit of the monastic state being that of penance and holy retirement. The primitive founders of his holy institute were particularly watchful entirely to shut the world out of their monasteries, and to guard all the avenues through which it could break in upon their solitude. This spirit St. Placidus had learned from his great instructor, and the same he instilled into his religious brethren. He had not lived many years in Sicily before a pagan barbarian with a fleet of pirates from Africa rather than from Spain, then occupied by Arian Goths, not by pagans, landed in Sicily, and out of hatred of the Christian name and the religious profession of these servants of God, put St. Placidus and his fellow monks to the sword and burnt their monastery about the year 546. All true monks devote themselves to God. They separate themselves from the world and do not entangle themselves in secular business, that they may more easily seek perfection and with their whole hearts. Not those things which are upon earth, but those which are in heaven. This is the duty of every Christian, as Origen elegantly observes. And as St. Paul himself teaches, according to the divine lessons of our blessed Redeemer, for to be dead to the world and to live to Christ is the part of all who are truly his disciples. Those who live in the world must so behave as not to be of the world. They must be assiduously conversant in prayer and other exercises of religion. The work itself must be sanctified and dedicated to God by the like motives with which the ancient monks applied themselves to penitential manual labour or to external spiritual functions. Saint Placidus, Ora pro nobis. O Lord, grant us a single-minded heart for love of you, O Lord, that we may love you, Lord, with all our heart, with all our strength, and with all our might, and be an example upon others. I ask you, dear people, now just to pause now and to think of your intentions that you wish Saint Placidus, this holy Benedictine monk, you wish to pray for us. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. I pray this also in reparation for all of the sins committed against the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus. And I beg you, Blessed Virgin Mary, to ask Saint Michael the Archangel, Gabriel, Raphael, our guardian angels, all the holy choirs of angels, good Saint Joseph, Saint John the Baptist, Saint Peter and Paul, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Catherine of Siena, Saint Sabas, Saint Dominic, Saint Placidus, Saint Gabriel Señora de Dolorosa, and all the holy saints to join us in prayer, Saint Gemma Galgani, ora pro nobis, for our guidance and for protection. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus Christ. Let us pray, dear people. Let us pray. Amen, amen. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. I also pray this for all the souls in purgatory, that they may be released, that they may have the beatitude of the Father, Son, Holy Spirit, three persons, one God. I pray this for the proclamation of the fifth Marian dogma of Mary's co-redemptrix, mediatrix, and advocate. I pray this for our guardian angel and family guardian angel's intentions. I pray this for the end of abortion, the destruction of the culture of death and its many, many wicked manifestations. I pray this for peace in our hearts and peace throughout the whole world. As a husband and father, I consecrate again now and always my beautiful wife, children and family, and everything that we have, seen, unseen, known and unknown, to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Placidus, for a guidance and for protection. Amen. Let us pray, dear people. I pray this for 313 plus Holy Cloak Novena intentions. Pray this for 313 plus Holy Cloak Novena intentions. I pray this for some of the homeless people I came across today, that the Lord may grant them both spiritual and physical bread in Jesus Christ's name. I pray this for the complete healing of those who are sick in our family, sick in body and mind and soul, that they may all be healed in Jesus Christ's name. Let's pray. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Credam Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Jesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus est Mariae Virgini, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus, sepultus, descendit ad infernos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credam Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. I pray an Our Father, three Hail Marys, and the Glory Be for the Pope's intentions and her increase in faith, hope, charity. Pray Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. And I pray Hail Mary in honor of our Heavenly Father, who holds us in being. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. I pray Hail Mary in honor of the Son, who died for us and rose again on the third day. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. I pray Hail Mary in honor of the Holy Spirit. Lord, Holy Spirit, strengthen us. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. I pray the mysteries of light. The first mystery is the baptism of our Lord. "This is my well-beloved Son, with whom I am well pleased. He will baptize you with Spirit and fire." I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. And I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray, Lord, grant supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, for thy glory, Lord. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam perpetuae misericordiae gentes. And with these beads I bind my wife, children, and our dear people to the Immaculata Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Ignatius Loyola, Saint Placidus, ora pro nobis, for guidance and for protection. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, come, Lord Jesus Christ. The second mystery of light is the wedding of Cana. They have no wine. Do whatever he tells you. I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grant us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes, to thy glory, Lord. Hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igni inferni, duc omnes ad caelum gloriam principiter misericordiae gentes. And with these beads I bind my wife, children, our dear people, to the Immaculata, Mary, the Sacred Heart of Jesus, the most chaste heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Catherine of Siena, Saint Placidius, ora pro nobis for guidance and for protection. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, come, Lord Jesus Christ. The third mystery lies the proclamation of the word of God. The time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. Also pray this rosary for the conversion of Pope Francis, his deep and profound conversion, and also for the conversion of all the cardinals, all the bishops, all the priests and religious orders, and all the intentions of the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus regarding all of them, and also our own parish priests. In Jesus Christ's name. Also prays for conversion of Russia, the United Kingdom, the USA, and all nations to the Holy Catholic Church, the proclamation of the Word of God. Hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam, principiter misericordiae gentes. And with these beads I bind my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary, The Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, Guardian Angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Ignatius Loyola, Saint Sabas, Saint Placidius, ora pro nobis for guidance and for protection. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. The fourth mystery of light is the transfiguration of our Lord. He was transfigured, and his garments became intensely white. This is my beloved Son, listen to him. And I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that the Lord grants us a supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes for thy glory, Lord. Hallelujah. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Pray this again on honour of our holy guardian angels, family guardian angels, and ask them, please, holy angels, protect our family. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum gloriam praecipuē tua misericordia egentes. And with these beads I bow my wife, children, and thine dear people to the Immaculata Mary, the Sacred Heart of Jesus, the Most Chaste Heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, Guardian Angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Ignatius Loyola, Saint Sabas, Saint Dominic, Saint Francis Assisi, Saint Ignatius Loyola, Saint Gemma Galgani, Saint Catherine of Siena, Saint Placidius, Saint Intercisius, ora pro nobis for guidance and for protection. Amen. The fifth mystery of light is the Last Supper. I am the bread of life. Whoever eats this bread and drinks this cup shall have life everlasting, for this is real flesh, this is real blood. Pater noster, I beg you, Blessed Virgin Mary, to pray that Lord grants us supernatural increase in the Holy Spirit, the infused virtues, the Beatitudes for thy glory, Lord. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igni inferni, duc omnes ad caelum ad gloriam patri tuum misericordiae agentes. And with these beads I bind my wife, children, and our dear people to the Immaculate Heart of Mary, the Sacred Heart of Jesus, the most chaste heart of Saint Joseph, Michael the Archangel, guardian angels, Prophet Elijah, Patriarch Enoch, Saint George, Saint Anthony of Padua, Saint Ignatius Loyola, Saint Sabas, Saint Intercisius, Saint Placidus, ora pro nobis for a guidance and for a protection. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. A te clamamus exules filii Evae, a te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ut digni amor promissionibus Christi oremus, Deus cujus innocentes per vitam, mortem et resurrectionem suam nobis salutis aeterna praemia comparavit, concede quaesumus. A haec mysteria sacratissimo. Beatae Mariae Virginis Rosaria recolentes, imiteamur quod continent et quod promittunt, asqueamur per undam Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio contra iniquitam et insidias diaboli, este praesidium imper illos, Deus supplices deprecemur, tuque princeps militis caelestis Satanas maleosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrui. Amen. Cor Jesu sacratissimo, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimo, miserere nobis. Cor Jesu sacratissimo, miserere nobis. Angeli Dei, qui custodis mei, tibi commissum putetur supponi, hodie hac nocte illumina, custode, rege, guberna. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Come, Lord Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Maranatha, hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, come, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Come, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha. Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Maranatha, come, Lord Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Come, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, come, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Iera coram iata, coram sciete, o sciata coram sciata, cum sciete. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Iera coram scietro, eshabietra. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iera coram sciatro, masiata, o sciete. Eshabiatro, masiata, isieti. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, hallelujah, hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, hallelujah. Come, Lord Jesus. Come, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ianamiera coramasiatro, haisiatro masiata, uianamasiete. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Uianabiera siete. Uianamasiatro. Ianamasiata. Usiete. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Come, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Uianamiatra siata. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, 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 come, Lord Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ianamiera coramasiatro, ianamasiata, ianamasiatre, ianamasiatro, ianasiata. Ianamiatro masiete. Ianamiata. Uianamiata. Ianasiata. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Uyana siete, gloria siata, ietroma siata, siete. Oma siata, iara siata. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus Christ. Praise you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculata Mary, your well-beloved spouse. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Maranatha, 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 hallelujah, hallelujah, Maranatha, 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 hallelujah, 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 Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Come, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Maranatha. Hallelujah, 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 Maranatha, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Maranatha, Maranatha, hallelujah, hallelujah, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Maranatha, Maranatha, hallelujah, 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 hallelujah. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession, the Immaculata Mary, well-beloved spouse. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculata Mary, your well-beloved spouse. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Come, Holy Spirit, by means of the most powerful intercession of the Immaculata Mary, well-beloved spouse. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Maranatha, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Maranatha, Maranatha. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maranatha. Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 Maranatha. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Praise you, Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Live in our hearts and in our minds. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Uyanamiyarakalamasiyatro. Iyanamasiate. Ayanamasiatro masiata. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Maranatha, Maranatha, Maranatha. Maranatha. Praise you, Jesus Christ. Praise you, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Maranatha, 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 Maranatha. Maranatha. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Lord Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Maranatha, Maranatha, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Come, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Having a miracle. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Maranatha, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Maranatha, Maranatha, hallelujah, hallelujah. Maranatha, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Maranatha, Maranatha, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Maranatha. Hallelujah, Maranatha, Maranatha, hallelujah, hallelujah. Maranatha, Maranatha, hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Maranatha, Maranatha. Hallelujah, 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 Maranatha, Maranatha. Maranatha, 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 Maranatha. Maranatha, Maranatha, hallelujah. Hallelujah, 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 Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Maranatha, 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 Maranatha. Maranatha, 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 Maranatha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Maranatha, Maranatha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maranatha, Maranatha. Hallelujah. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.